Tapos, wait Okay. lang. Nangabaw na yun. Ready. Break muna. Break. Tapos, Pindot. Neutral. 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 Yan. Ba. okay na. Okay, drive. Check yung click mo yung ano. Yung left. Left. Yan. Okay, go. Check the environment. Okay. Back. Pa, sumobra ka na. First day ko pa lang naman. Dandan lang. Tinan mo yung linya. Okay, gas. Gas. Okay, magas ka. Lang, intersection na tayo. Ang layo pa sa intersection eh. Pag malapit ka sa intersection, doon ka mag ano. Maglayo. Sige, go. And looking for some company? Well, you're in luck. Tune in now and log it in to Wish 1075 and let us comfort you with our Ayan. songs. At Wish 1075, Masyadong ano, mag-gas ka na para hindi tayo masyado mabagal. to keep you entertained and informed on the road. Oh. So why settle for silence when you can tune in to Wish Click mo yung 1075? left. Join our community of listeners and Pasok. experience the best. Wishers, Dito ka sa gilid. Yan. Pasok di left. Tanggalin mo yung left. Yan. Diretso. keep your eyes on the road and drive with regulated speed. Have a safe trip. Well wishes from Wish 1075. Ano wish mo? Wish 1075. Kalinya ka din. Wish 1075. Anong wish mo? Wish 1075. Anong wish mo? Okay. Wala ya. May check sa, may kotse sa, may motor sa likod. Diyan ka na lumiko. Okay, diretso. Yan. Up, stop. Ikot. Sagad mo. Up, wait lang. May mga motor sa likod. Sige, pasok. Up. Stop. Sagad mo. Dadan ba? Sige. May mo ano e-bike. Sige, pasok. Up, stop. Balik ulit sa ano. Stop na. Yan, up. Drive. Yan. Okay, pasok. Up, pasok dito, pasok dito. Yan. Okay, drive. Up, wait lang. Huwag ka masyado bumilis. May kotse sa likod. Taranin mo muna yan. Dandan lang, dandan. May motor sa gilid. Okay, okay. Okay, drive. Drive ka lang, gas. Tanggalin mo na yung video. Okay, kaya yan. Nandun sa dulo. Ito hindi ko na i-discuss sa'yo ano mo na gagawin dyan. Okay. Okay. Stop. Nakalimutan na naman. Bakit pwede naman diretso eh? Di pwede, sasakay tayo sa gutter. Bad habit yan. Yeah. Kaya mo na. Mag-gas ka. Pwede mo yung gas. Okay.
sige, mag-park ka dyan. Oh, Bilis mo. Nangyari. Iganon mo, pasok mo doon. Yan, pasok mo doon. Yan, up, stop. Stop ka nga muna. Sige, reverse. Isagad mo pag ganun. Yan, sige, yan. Sige, pag nakita mo yun nandito, up, Yan na. stop. Tapos gaganon na. Yan. Sagad din. Up, stop. Medyo maluwag. Titignan mo ngayon nandito mo sa side mirror. Sige, kailangan dumikit ka dito. Up, stop. Medyo maluwag po. Yan, medyo tama lang, ganyan. Huwag mo nang gagalawin yan. Ganyan lang. Up, stop. Sige, huwag lang gagalawin. Ganyan lang. Alalay lang, ganyan lang. Tinitiyan ko kasi. Sige, ganyan lang, sagad mo. Okay, stop. Sagad mo konti. Danda, pasok. Bitaw ano. Bitaw ang ano. Up, danda lang. Up, tatama tayo. Pasok doon. Drive. Doon. Pasok mo doon. Up. Up. Gitna. Pantay mo yung manibela. Hindi nakapantay. Yung manibela mo, hindi nakapantay. One, two. Okay. Neutral. Angat. Park.